który powstał przed 5 laty, nie ma jeszcze długiej tradycji, ale wyniki są sporo roboty zostały po sobie. Chciałbym właśnie w imieniu tych tancerzy, sympatycznych tancerek, Was jak najserdeczniej przywitać na naszym dzisiejszym spotkaniu, które nazwaliśmy Postawię Ci moje. Witam serdecznie wszystkich. Zespoły Goroń, Siwica, Górnik, Olza, wszystkie, które przyjechały, by popatrzeć swoich kolegów. Witam naszych zacnych gości, przede wszystkim delegację Zarządu Głównego na czele z jej przewodniczącym Towarzyszem Suchanem. Witam delegację miasta Rabieżowa, jak gospodarzy, tak i przedstawicieli prasy politycznej. Witam Pałacu Kultury Organizacji Czeskich na czele z dyrektorem Domu Kultury Towarzyszem Gwoździem. Witam przedstawicieli Konsulatu Generalnego Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Oczywiście witam tych, którzy z tymi naszymi tradycjami, z tą działalnością folklorystyczną mają jak najbliżej. Naszych popularnych gości, Władka Niedowe z małżonką, Radia Ostrawskiego, no i brak nam tylko telewizji, ale chyba kiedyś na nasze PZK-owskie imprezy zawita. Jeszcze raz wszystkich serdecznie witam i życzę przyjemnej chwili. Zadzwonił dzwoneczek na naszym goliczku. Idziemy tu do Was z wiosenną pieśniczką, wesołą pieśniczką, słoneczną, radosną, bo już dookoła wonia świeżą wiosną. Świeżą wiosną wonia, z kiwą odwróconą, rozbitym kwiateczkiem i tropką zieloną. Chodzi se za chłowiem mój szparny syneczek, a jemu ubijem z fiołków wioneczek. Wioneczek z fiołków, a i z rozmarynu, co byś mi nie chodził, syneczku, za inną. Śpiewo skowroneczek tam kańsi na niebie, jo na łące zbierą fioteczka dla ciebie. Fioteczka na wionek mocno upleciony, co byś nigdzie indziej nie kładł seżony. Jak się już pszeniczka w polu zazieleni, to się nam nasz żywot swobodny odmieni. Zadzwonił dzwoneczek na naszym goliczku. Idziemy tu do Was z wiosenną pieśniczką. Kto cię tak ustroi?
powiem wam pięknie, dziołuszki, żeście kuną przyszły z tak pięknym goiczkiem. Gaźnika wam za to do fajnych kołoczy. To myście moc szykowne, a przyjdźcie na przyszły rok, zaś nie zapomnijcie na nas. Za to wszystko dziękujemy. My tu za rok zaś przyjdziemy. A na tym boiczku niegłośny dzwoneczek, kto go tam powiesił, czwarty pan.
czwarny synek. Na pizza potańcować. To działko, wybacz, ja to tak nie myślę. Kapelo, zagrajcie nam tego siloka. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tak to robić nie będzie. Teraz będziemy tańcować my, a wy już tymi zabrać ja.
Słoneczko zaszło, miesiączek świeci, chodź mnie ma miła, odprowadzi ci. Chodź mnie ma miła, odprowadzi ci. Odprowadzić mnie aż do graniczka, usłyszymy tam śpiewać słowiczka, usłyszymy tam śpiewać słowiczka. Czerwona swoja wolna, pole Błynkowskiego torna, wszystkie łapki pod rama, jedzie jedną piekała. Moja miła, oni chodzi, za nią moi oczko chodzi, leży ją na nią ludzie, że ci wiela nie będzie. Powiadają wszyscy ludzie, że ona robi nie będzie, niech tam robi, a to nic, żony za nią nie zrobi. Powiadają muzykanci, że ona szmatła do tańczy, niech tam tańczy jak może, ona za to nie może. Powiadają bracia siostry, że ona ma wielkie kostry, niebo kostry jako mieć. Ja ją jednak muszę mieć. Dobrzeście śpiewali, syncy? Ja myślę, że i wiem, o kimeście śpiewali. A ja wam za to opowiem, a wam też, co niedawno słyszała od ciotki Marty Stawkowej. Oni kiejsi mieszkali w takim miejscu na Łucynu, któremu se prawi do dzisiaj przy zostawił. Ciotczyn tatek ze starą obrzegi Łucyny, z pewnią ich mocnymi kulikami, platą do tych brzegów jakiś to kręci z wierdy, a i koni. No a Dycki prawił, że Wasermon isto uznało jego robotę, bo im nigdy żadnej krzywdy nie zrobił. No a jednego razu, to się probydzie, bo to było na Pietra i Pawła, 29 czerwca. Jednego razu tatek przyszedł do domu i prawił: Dzisio serdosi utopi. Widziałek Wasermuna, jak Bartko pływie po życe aż pod samą dostawę, no a potem, że żeglował, kajsi kura ci wody. Cóż z tego wszyscy pytali, jak ten Wasermun wyglądał. I co było dziwne, tatek prawili, że to był jakby taki mały zielony psioszek, jeszcze mniejszy zielonej łódce, a ta łódka była jakby z dwie dłonie splecione, tak jakby chciał do nich wodę nabrać. No a co se nie stało? Isto za 2 godziny przyszedł jeden z ciotczynych braci i prawił, że se naszą barku utopił piekorzów towarzysz. No widzisz to. I tatkowa przepowiednia se No wypełniła. to czym se wypełniła? A wiesz co? Co? Przestań już bulczeć. Pójdźmy tu raczej zatańcować. A to by dobrze. Ja już mi to kapło.
Dość tego tańcowania. Pójdźmy teraz się zaśpiewać. Zgodźcie na pońcowej roli. A tuż to się to zgodzi, to na isto znają wszyscy ludzie w sali. A na isto se tu z nami z chęcią zaśpiewają. Fontana to był taki podziemny patron Habierzy. Był to taki mały chłopek z brodą, a nosił szpiczatą czopkę. W tym Fontana przyszła tym tatkiem i ciągnął go za nogawicę. Tatek se rozglądał, to se kaj robi, i stanął i szedł za tym Fontaną, kaj go ciągnął. Przez to w ciese, za chwilę w to miejsce, kaj tatek siedział, spadł ogromny kamień. Fontana uratował tatkowi żywot. Ale bywało też inaczej. To jak taki młody szleper przez tą hajery, to musiał całą pierwszą wypłatę musi mały puścić. Ale go też tam witali. No chłopi, na co czakocie? Czujemy nam do gospody ze wszystkich stron, a wyście tu po cichu, tuż leciał. Łatwo. A jak ci was zarobi, tak jeszcze ci płacę. Uż grejcie. No!
się rozeszli. Isto cię łudź. Zaśpiewać se, potańcować. No też, ale głównie temu, aby tych synków do stanu górniczego przyjść. Nie mieszkaj sobie. A? Na ile stoi? Na liku dowód. Skąd? To znaczy. O święty, z roboty was mamy. Robić umicie. Ale jak umicie tańcować, to nie prowidzicie. Kapelo, za rok. Raz, dwa, trzy,
Kapelo, do naszych spadnych działuszek, walor!
na serce. No to chłopek podziękował, ukłonił się i poszedł. Co jest? No co? Nie wiecie, Karol, że ma piękne drzewo na moja? Drzewo? Tuż we stodole albo w olszarowym lotku. Nikt? Tak to skończyła? Ja. No to chłopek poszedł. Na drugi dzień szli chłopi na siftę, a wykłodali se, jako u nich wczoraj był taki mały chłopek, ale że go przeżywali, a nic mu nie dali. Stasiek raczej nic nie brał. Ale
to miesiączek, co se teraz widzi. Ucichły już ptoszki i tulą się w gniazda. Moiczek pod listkiem żółtą główkę schował, a miesiączek wisi na niebie przy gwiazdach i każdą porę srebrem pomalował. Zaświeć nam, miesiączku, na pola i łąki, jasną nitkę ześlij do serca młodego. Maj je za zwierzami, dziołcha chce pleść wiąki, a rano wyglądać swojego miłego. Tepe, Wacha. Niby dwora
pieśni gminna, ty arko przymierza między dawnymi a nowymi laty. W tobie lud składa broń swego rycerza, swoich myśli przędzę i swych uczuć kwiaty. Nie żal użyć takich wielkich słów, bo właśnie ta pieśń ludowa, ten taniec pozwala nam czerpać z naszej tradycji dumę na co dzień. Za przyczynieniem tych uroczych dziewcząt i tych wspaniałych chłopców przeżyliśmy dzisiaj piękne, wzruszające chwile. I za to im możemy podziękować tylko oklaskami. Składam Wam, drodzy i mili Głębowiczanie, serdeczne podziękowanie i gratulacje za ten piękny i miły spędzony tutaj dzisiaj wieczór. Mnie osobiście cieszy najbardziej to, że właśnie nasza młodzież pokazuje nam, jak piękne i chlubne są te nasze tradycje ludowe, kulturowe na tym naszym małym skrawku zaolżeńskiej ziemi. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i życzę wiele artystycznych sukcesów. Pozdrowieniami i gratulacjami, żeby tak dalej i tak ładnie. Znamy się jak konie w jednym zapięgu, tak to tu nie będę opowiadać głupoty, ale jedno nas łączy, a to jest człowiek, który w zasadzie wytworzył nasz zespół, a tworzył ten zespół, to jest Adam Polowski, tak temu ten Piotrka Zbytek Wieścisty.